Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin. Wa salawatullahi alaihim ajma'in, amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qauli. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, tentu pangoloi tanra syukur kambarajata ri Puang Allah Ta'ala. Karena sampai detik ini kita masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat kesehatan, kesempatan, iman untuk hadir memenuhi panggilannya, melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Maega ri pallawangenna silessuretta menginginkan apa yang kita laksanakan sekarang ini. Tapi de' nialeng ko Puang Allah Ta'ala nikmat kesehatan maupun kesempatan untuk hadir melaksanakan sholat subuh. Salawat dan taslim juga kita tidak lupa mengirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nasaba degaga doa, degaga pakkasiwiang lettu natarima Puang Allah Ta'ala sangadinna kita akan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna silessureng sellekku engkae hadir, engka siddi rumus, engka siddi kaidah. Iyaro rumus e makkeda oninna, nigi-nigi tau, nigi-nigi tau pakalebbii anu napakalebbii Puang Allah Ta'ala, iyatu tauwe termasuk tui ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, nigi-nigi tau de' najampangiwi anu napakalebbii Puang Allah Ta'ala, iyatu tauwe matuna ri yolona Puang Allah Ta'ala. Itu ketentuan nasiddi anre gurutta atau pandita. Masigitta iyewe napakalebbi ladde Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau malai sara memuliakan masjid ini, orang itu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau de' najampangi bolana Puang Allah Ta'ala, Baitullah, masigie, itu orang hina di depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak dimuliakan oleh Allah. Orang tua kita, bapak, ibu, dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa orang tidak memuliakan orang tuanya, bapaknya atau ibunya, walaupun dia sudah meninggal, apalagi kalau dia masih hidup, itu orang hina di depan Allah. Kalau dia muliakan keduanya, maka orang itu mulia di hadapan Allah. Ridallah fi ridal walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, pole okko riona to duae pajajiatta. Suami istri pun demikian dimuliakan oleh Allah. Siapa memuliakan suaminya, dimuliakan Allah. Siapa muliakan istrinya juga dimuliakan oleh Allah. Begitupun sebaliknya. Bulan ini, Ramadan, adalah bulan diberikan nama Sayyidus Suhur, pangulunna sininna ulengnge. Di antara 12 bulan, inilah bulan yang paling mulia. Tanda Allah kepada kita Ar-Rahmanur Rahim. Kasih sayangnya luar biasa. Di bulan ini kita diberikan maghfirah, yalengngi addampeng okko Puang Allah Ta'ala. Hanya dengan kita beribadah. Coba bayangkan, 11 bulan kita berbuat dosa karena tidak ada orang yang tidak berdosa. Kenapa? Karena dosa itu sumbernya banyak. Sumberna tu dosa makkaega. Kadang melalui lisan, ucapan, kadang melalui perbuatan, kadang melalui pendengaran, penglihatan, banyak sekali. Bulan ini Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan pintu maaf kepada kita semua. Sininna silessureng selleng ke hadir. Dan itulah yang paling penting untuk kita semua. Bagaimana supaya dosa yang kita kerjakan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena syarat untuk masuk surga harus dosanya kurang. Yatu saba, denre purata massempajang subuh, dipimpin oleh imam, kita bersatu semua. Massiddi manekki. Aga yassiddi, purata massalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Massiddiki makkai limae nasappuru rupae. Apa yang kita baca? Astagfirullahaladzim, addampengengngi dosaku. Itu yang kita baca. Pekko carana naddampengengngi Puang Allah Ta'ala dosa. Sebab itulah yang paling penting. Engka siddi sahabat. Iyaro sahabat e lokko Nabitta nakattai lo sappa Nabi Muhammad. Dia cari Nabi Muhammad, di mana itu Nabi? Maccanne, maccanne, naruntuk Nabitta, dia duduk di depannya. Sudah. Nappa makkutana, aga nakkutana sahabat, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala. Ayyu du'a afdal?" Yako mella doangnga, kega parilla doang kaminang makanja? Kalau saya berdoa, apa itu doa yang paling bagus saya minta sama Allah? Aga willau ko Puang Allah Ta'ala ko mella doangka? Aga naseng Nabitta napodangngi iyaro sahabat e, makkadai, "Antas alallah rabbaka al afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah." Doa yang paling bagus, doa yang paling baik, ko mella doangngi ko Puang Allah Ta'ala ada dua. Engka dua aga-aga, ko mella doangngi ko Puang Allah Ta'ala, engka dua aga-aga tillau. Ada dua. Yang mana itu? Yang pertama, tillau ko mella doangngi ko Puang Allah Ta'ala, antas alallahul afwa. Tillau ko Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi naddampengeng dosamu. Itu satu. Ya. Padahal tau de'ga dosana, engka maneng dosana tauwe. Cuma banyak orang merasa bahwa dia tidak berdosa. Jaji makkeda Nabitta, "Illau ko Puang Allah Ta'ala sarekkoammengngi naddampengeng dosamu." Itu yang pertama. Yang kedua, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu al-afiyah. Illau tokko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, sarekkoammengngi nalekki adisingeng Puang Allah Ta'ala. Karena adisingengnge iyaro ala a'la darajat, itu adalah nikmat Allah yang paling tinggi nilainya. Matanre nilainna iyaro, a'la darajat. Sebab bagaimanapun banyaknya Investasi kita, makanja otota, bolata maka kanja, tapi selalu sakit-sakitan. Tidak ada yang kita, degaga nikmati mana iyaro, nasaba lasami yurusu. Inaro nakkeda Nabitta, illau tekko Puang Allah Ta'ala yang kedua, sarekkoammengngi nalekki adisingeng. Dan kita tidak bisa sampai di sini kalau tidak ada nikmat itu, yaitu nikmat kesehatan. Sininna sila-sila sellekeng ke hadir. Ramadan ini tinggal beberapa hari lagi. Tamani 22 Ramadan, yako gennai aruwa mani essona. Ini kesempatan untuk mendapatkan magfirahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Addampenna Puang Allah Ta'ala yang kita buru. Sininna sila-sila sellekeng ke hadir, bagaimana caranya? Pekko carana nawedding iruntu iya magfirahna Puang Allah Ta'ala, pallolo dosana Puang Allah Ta'ala. Iya ulengnge kepallolo dosa naukka Puang Allah Ta'ala. Ya, pekko carana nawedding iruntu iyaro, makkedandi gurutta, engka lima agaga, kalima agaga aja tassarang. Insya Allah taruntu iyaro. Yang pertama, aja tassarang, iyanaritu aja tassarang iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, teppe. Saba iyaro ibadah iya yollie okko Puang Allah Ta'ala hanya orang-orang beriman di bulan suci Ramadan. Apa iya ko tannia teppe, siladdaki passangka-sangkai pakkasiwiatta ko Puang Allah Ta'ala. Tapi iya ko teppe iwangi, melo mopi sedding makkasiwiang pada-pada di bulan suci Ramadan, cappuni Ramalang. Tapi iya ko tannia teppe iwangi, hanya hujan gerimis. Bosi-bosimi. Dena natau lao kada wenni pengeng pasi. Tapi kalau iman kepada Allah, ya, iman yang berbicara, tidak ada yang bisa menghalang. Nyawa pun kita pertaruhkan. Ya ko bosi, cari jas hujan. Tidak ada jas hujan, mungkin ada payung. Kenapa? Yang berbicara iman. Tidak ada yang bisa menghalangi. Kita mau cari magfirahnya Allah. Walau tentu idapina Ramadan yang akan datang tahun berikut. Pasangka-sangka memang. Iya. Engka siddi sahabat, yaseng Umair, di perang Badar. Okko perang Badar, mammusu Nabitta. Iya newa Nabitta koro, engka 1000 kapere newa. Nabitta tentarana engkami 300. Dia berperang di situ. Engka siddi sahabat yaseng Umair, strateginna Nabi Muhammad menghadapi orang banyak itu, di dalam perang Badar, Nabi Muhammad duluan sampai ke lokasi. Yolo Nabitta lettu okkoro, mattajeng, tajeng orang kafir yang lebih 1000 itu. Engka sahabat yaseng Umair, iye Umair e engka karomana dua, ada korma dua yang dia miliki. Siddi nanre, nakunya-kunya iyaro karomae. Siddi to nakkatenni Umair. Di samping tuli nanre ero karomae, nakonye ero karomae, nacoca, nacoca karomae, satu dia pegang, lewat Nabi Muhammad di depanna. Engka Nabi Muhammad lalo ku yolona Nabitta. Nabi Muhammad lalo ku yolona Umair. Makkedai Umair, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, lepakki cinampe." Ya Nabitta dengka napolo rennunna umma'na. Nabitta. Dia singgah Nabi Muhammad di depannya Umair. Kada, "Kaifa haluk?" Aga kareba Umair? Makkedai Umair pakkutanana ku Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, kita ini mau berperang melawan orang kafir, memperjuangkan agama. Iya ko mate ka matu mammusu mewe kapere'e iyaro, tama ka ga suruga iyarega nade?" Iyaro pakkutanana ku Nabitta. Kalau saya berperang melawan orang kafir, memperjuangkan agama, apa saya masuk Islam atau tidak? Aga naseng Nabitta? Iya Nabitta de nakkeda, "Insya Allah tama ke surga," tidak. Langsung Nabi Muhammad mengatakan, "Wa anta fil jannah," iya iko tama ke surga ko mate ko. Illa dain, kecuali engka inremmu. Iya inrengnge bahaya ladde. Iya bahaya ladde. Namo mate syahid tauwe. De'to natama suruga. Gongka inrenna tau. Jaji idi engkae inretta, tapasang memenni ahli warista. Makkedae, "Nak, baja sangadi mateka. Yang pertama kamu harus selesaikan adalah utang. Nasaba ko engka inreng, muallakun bainas samawati wal ard, taggattungngi iyaro rohta, de' natarimaki Puang Allah Ta'ala. Tidak diterima oleh bumi dan tidak diterima oleh langit." Pentingna. Tapi iya Umair wettunna ipodang okko Nabi Muhammad iyaro, dia merasa tidak ada utangnya. Iyaro teppe'na tania apa to. Tidak ada yang bisa menghalangi. Istrinya pun di rumah tidak bisa menghalangi. Kebunnya yang luas tidak bisa menghalangi. Investasinya banyak, rumahnya bagus, tidak ada yang bisa menghalangi. Kenapa? Karena yang berbicara adalah iman. Iyaro okkoe sumpanna karomae, iya de'pa nacappu, naluwa nabbeangngi, yang ada di tangannya satu juga dia lemparkan, baru dia katakan di hadapannya Nabi. Napodang Nabi Muhammad, kada, "E surona Puang Allah Ta'ala, iyako utajengngi cappuna karomae okko sumpakku, sibawa iyewe wakkatennie siddie, terlambat ka tama suruga." Masya Allah, inilah iman, tidak ada yang menghalangi. Iyanaro akkadang ri gurutta, ko meloki runtu'i magfirana Puang Allah Ta'ala di dalam bulan suci Ramadan, harus dengan iman kepada Allah. Yaitu sahabat yang dipanggil orang-orang beriman semua. "Man shama Ramadana." Niga tau mappuasa uleng Ramadan, imanan, yang beriman. Kalau tidak beriman, tidak dipanggil. Magi nisseng memang to Puang Allah Ta'ala, maka dia kalau tidak beriman, tidak mampu itu. Coba lihat. Coba gare lihat. Bapak Ibu sekalian, jamaah kita di Masjid Raya, bukan saja di Masjid Raya, masjid-masjid yang lain. Kita sudah keliling ini, Pak. Dari masjid ke masjid. Aga irita. Satu Ramadan, dua Ramadan, orang tarwih full di dalam. Bahkan ada yang di luar salat. Ya. Tapi bukan karena iman. Tania teppe maneng satu persatu berguguran. Kenapa? Karena memang dia masuk masjid bukan dengan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro nakkadang di gurutta, syarat utama untuk mendapatkan magfirahnya Allah harus dengan iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sahabat yang dipanggil orang-orang beriman semua. Yang kedua, ko meki runtu'i magfirana Puang Allah Ta'ala, harus perbanyak amal. Tapamegai amala'ta. Apa iya yonri maddekeng amala'mi. Aja tanggap biasai, amal kecil pun jangan dianggap biasa. Karena itu mungkin itu nilainya sangat luar biasa. Sempajang subutta, tarawihta, salat-salat sunnah. Ya, perbanyak itu. Pamegai sikirta. Ya, ko de tulle massempajang, ada sikir yang disediakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh Allah. Ya. Kada de ji ulle tu massempajang, de ulle ini. Banyak cara untuk beramal kepada Allah. Bahkan ada hadis. Baripanan di gurutta, napendek. Aga iyaro hadis saya. Maka de kalimatani, engka dua kalimat. Khafifatani bil lisan. Maringan napau, iyaro kalimat maringan napau lillah. Tsaqilatani alal mizan. Tapi iya ko itimbangi matu ko sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, tana paga, tania pato tana. Maringanmi ipau tapi maka tana ko itimbang. Ya. Apa itu? Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil azim. Ya, ko de tulle massempajang itu datur, iya naro tabaca. Matana nanti ditimbang di hari kemudian, Masya Allah, wih, tana paga pale iya na maka miringan ipa iyaro. Iya. Bahkan ada selawat. Masselawat-selawat siki ini bulan Ramadan. Agero selawat. Makkedai Jibril, ini Jibril. Kalau itu selawat melo iyanu fadilana, cappuni iyaro ajue yala pensil. Airnya laut habis jadi tinta. Belum selesai fadilahnya itu. Apa itu selawat? Jaga selawat. Dan orang yang selalu baca itu, dia duduk antara Nabi dan Abu Bakar. Ya, ko dega iyaro tauwe, yang dekat sama Nabi adalah Abu Bakar. Tapi itu orang ada. Illawangi anrong okko antara Abu Bakar dengan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena salawatnya ini yang sangat luar biasa. Agero salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad fil awwalina wal akhirin wa ilal malail a'la ila yaumiddin. Keda Jibril, cappuni iyaro tangkai-tangkai kayu diambil sebagai pena. Akhirnya laut mengering. Belum selesai fadilahnya itu. Masya Allah, inilah yang kita mau dalam bulan suci Ramadan. Apa cobanna irissengngi. Appalanna i amala i ilalenna uleng Ramalang, kita selalu tinggal di masjid. Tidak ada kegiatan yang kita mau kerjakan lagi. Coba irisseng, sempajang sunnah, tabawa, tarawih, ta iya tu. Masya Allah. Abu Hurairah, ini ada satu hadis. Abu Hurairah ini, dia jalan sama Nabi Muhammad. Abu Hurairah jokka-jokka siba Nabi Muhammad, naruntuk siddi kiburu. Leppang Nabitta mellau doang koro kiburu e. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Mellau doang Nabitta, nellau doang ita koro kiburu. Iya purana mellau doang Nabi Muhammad, nolli i Abu Hurairah, Abu Hurairah ta'al. Addeppe ko seddeko Abu Hurairah. Iya maddeppena Abu Hurairah ko seddina Nabi Muhammad, makkedai Nabitta napodangngi Abu Hurairah, "Abu Hurairah, man sahibu hadzal qabri?" Iya kiburu e niga punna? Iya nakkutana Nabitta. "Man sahibu hadzal qabri?" Iya kiburu e siapa yang punya ini kubur? Iya Abu Hurairah wettunna itanai makkedai, "Li pulanin." Iya kiburu e, kuipabbicara ogi, "Li pulanin," kiburu'na La Baco. Kenapa? Karena kuburan di Saudi de napada kiburu'ta idi ko Rappeng. Ya kokko ki Rappeng tama, baik ko kiburu Lempangnge maupun kiburu lo Tassalo, okko Bakingnge, ko tama ki okko tapatisseng. Magai makkeda nasaba, oh, enna yani, kenapa? Karena di batu nisannya itu ada tertulis. Akkeda onna pettayanu, enna ndi yani ye, anunna o yani ye, ye bali bola. Langsung kita tahu kenapa, karena ada namanya tertulis di batu nisan. Kalau di Saudi tidak, anakna Nabitta, benena Nabi Muhammad, itu sahabat-sahabatnya yang meninggal di situ tidak ada batu nisannya. Iyanaro nakkutana Nabitta, "Man sahibu hadzal qabri?" Niga kiburu iye? Makkedai Abu Hurairah, "Li pulanin," kiburu'na pulan, kiburu'na La Baco. Nappa makkeda Nabi Muhammad napodangngi Abu Hurairah, "Raka'ataini ahabbu ila hadza min baqiyati dunya." Eh Abu Hurairah, iya ko yala iya to matewe naipatudang, kita dudukkan orang yang meninggal ini, baru kita kasih dua pilihan. Dua aga-aga ipappiliangngi iya to matewe. Aga ipappiliangngi, ipatudang tau matewe, nappa ipappitte. Aga ipappitterengngi angka dua. Nomoro siddi, ipappitte i tau matewe makkeda, kega malebbireng. Walekko dunia dengan isinya, dunia dengan isinya. Manyameng-nyamengiwi, manyameng-nyameng. Ya, itu satu. Ini dunia dengan isinya. Orang dikasih, jangankan dunia dengan isinya, kecamatan saja dikasih. Dia sudah mau berkorban untuk mendapatkan kecamatan itu. Apalagi ke kabupaten. Kada melo ki yale jabatan untuk kabupaten, berkorban. Kampanye keliling. Apalagi Indonesia. Ini dunia dengan isinya mau diberikan kepada orang yang meninggal ini. Ipodang, melo ko gawale lino lolo lisa. Atau yang kedua, upappitterekko rakaataini, massempajang kedua rakaat. Mana yang kamu suka? Salat dua rakaat atau dunia dengan isinya? Ini orang sudah lihat pahalanya salat. Pura nita appalanna tarawewe dua rakaat. Salat sunnah dua rakaat. Apa dia bilang kepada orang itu? Dia mengatakan, "Ulebbirengngi massempajangnge dua rakaat, naiya ko malengnga lino lolo lisa wanyameng-nyamengi." Masya Allah. Inilah yang ada di dalam bulan suci Ramadan. Ya. Cinna sila-sila selakeng ke hadir. Ini sudah dua. Nomor siddi harus iman. Yang kedua, pamegaiwi, agi pamegai, pamegai amalata. Yang ketiga, kumeki runtui harus dengan ilmu, paddissengeng. Apa iya ko engka amalan na dega paddissengenna, mardud, ditolak oleh Allah. Kenapa? Al ilmu imamul amal. Naiya paddissengengnge imanna, imanna amalae. Yako engka tau makkamala dega paddissengenna, sama orang berjamaah yang tidak ada imannya. Oleh kisi dicontoh. Banyak orang pergi, banyak orang yang puasa, maka doi kata mau puasa. Dia puasa itu. Dia tidak dapat pahala. Yang dia dapat hanya lapar dengan Liwasa bawang sibawa dakka daruntu. Makanja ande subunna, makanja buka tena buka. Tapi ilmunya yang kurang. Kenapa? Mappuasai, najari matui perasaanna padanna ripancaji. Mappuasai, deto napaja mabbelle. Mattimbangi, nakurangi timbangenna. Banyak yang dia lakukan itu. Baik perbuatan, penglihatannya, dari lisannya. Ini orang puasanya tidak batal, tapi tidak ada yang dia dapat satu sedikit pun daripada amal-amal puasanya itu. Kenapa? Ilmunya tidak ada. Banyak orang pergi tarawih, pakai ke tellu mattarawih dengan runtu. Takko bawang. Kenapa? Ilmunya tidak ada. Itulah pentingnya ilmu. Kenapa makkeda Nabitta, "Utlubul ilmi minal mahdi ilal lahad." Tuntutlah ilmu mulai dari buaian ibu sampai ke liang lahat. Nabitta napau makkoro. Magai, mega tau lo mattarawih de naruntu. Magai, mappammula tama masigi de napaja maccurita. Curita, Pak. Apa yang diceritakan? Yang sudah terjadi. Pole ko tau manae, pole ko bottinge, okkoro engkani balu, okkoro jalangkote. Banyak yang dia ceritakan di dalam masjid. Banni tau ko masigi masih cerita dia. Banni tau ko masigi maccurita mopi. Ini orang aga naseng andi gurutta. Iya ko melo i mate matu iya tu tauwe dalam keadaan sakaratul maut. Aja na mabacangi la ilaha illallah, tidak mampu itu. Tidak mampu. Kenapa? Masuk masjid salah cerita. Ini ilmu. Bahkan ada satu kisah ini. Kasih di kisah. Makkunrai malolo umuru'na. Dia sudah bersuami. Ke makkunrai malolo umuru'na, dia sudah bersuami. Engka lakkainna. Iyaro makkunrai magama ladde, tania napato gama. Tarawena dega nella, puasana dega nella. Salat duhanya tidak pernah alpa, tahajudnya tidak pernah alpa. Senin Kamis dia puasa. Ini perempuan. Ya. Siddi wettu iya makkunrai, iyaro lakkainna de nalo majjama ka lakkainna. Dia tinggal di rumah. Mappuasa apa iya we? Makkunrai. Iyaro lakkainna dia ingin bersama dengan istrinya. Kere makna macantik-cantik ko wita nappa kui metto de walo majjama cinna ka sedding. Sibawa idi. Aga naseng benena, hehe. Missammoga iye we esso Kamisi iye, iyako Kamisi ka mappuasa ka. Napodang ero, saya puasa. Ya. Ini orang ilmunya tidak ada. Kenapa? Kamu puasa Kamis, itu adalah sunnah. Sedangkan melayani suami adalah wajib. Ko siruntu'i sunnah sibawa wajib e, gugurkan sunnah, kerjakan ini wajib. Ya, apalagi ko de mappuasa. Suami minta kasih, tidak kasih berdosa. Karena ini wajib melayani suami. Ini ilmu. Ya tu sahabat, sila suretta. Ya, yang berjuang untuk bagaimana kita ini bisa masuk surga dari rumah ke rumah. Ada jamaah tabligh itu, teman-teman kita. Ya, ko pura massempajang itu jamaah tabligh. Itu apa dia kerjakan kalau sudah assalamualaikum, assalamualaikum? Apa dia kerjakan? Pasti taklim itu. 1 menit sampai 5 menit. Paling tinggi 10 menit taklim. Begitu pentingnya ilmu pengetahuan di dalam beragama. Nih, tellu nih. Yang keempat apa? Parellu irisseng, makkeda iye ulengnge Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala iye ulengnge. Khusus orang-orang yang punya harta, yang engkae waramparanna. Iye ulengnge we, iye dega waramparanna tidak termasuk. Allah bulan ini membuka perdagangan tijaratan lan tabur, perdagangan yang tidak ada rugi. Degaga ruginna Puang Allah Ta'ala. Ini bulan Allah membuka perdagangan tijaratan lan tabur. Perdagangan tidak ada ruginya. Coba periksa, adakah orang dermawan yang bangkrut sampai sekarang? Tidak ada. Degaga tau bangkrut. Semua bertambah. Ya. Kalau kita memberikan kepada Allah, diganti oleh Allah paling banyak. Oleh sebab itu di bulan ini engkae maka. Ini engkae maka. Mari kita berdagang dengan Allah. Karena berdagang dengan manusia kadang rugi, kadang untung. Paling banyak yang rugi. Ya, untuk berdagang. Tapi berdagang adalah Allah. Lan tabur, tidak ada ruginya. Ko engka dita, tania memang ni. Siaga mani Ramalang. Siminggu mani ji Ramalang. Ayo meka mappabuka. Kalau bisa jangan satu kali. Usahakan beberapa kali kita memberikan buka puasa. Iya ko Saudi, ko talo maddamala. Satu minggu sebelumnya itu di Saudi, itu engka memang ita mendaftar. Ko panitiana masigi Masjidil Haram. Makkedani sa pertama, aja ga mappabuka, iya mi mappabuka satu Ramadan sampai selesai. Dia nasessomi. Kenapa? Dia berdagang dengan Allah. Tidak ada yang rugi. Ini tu Puang Allah Ta'ala. Kalau nakurangi apa dia katakan? "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Pura de nalolongengngi nakkattaiye. Ini. De nalolongengngi nakkattaiye. Coba ini perlu kita garis bawahi. Aga yakkattai maghfirah. Aga yakkattai pahala. Pura de nalolongengngi nakkattaiye hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Gangkanna nassumbangeng pa agaganna kaminang napojie. Dega nalla puasana, dega nalla tarawena. Tidak pernah disebutkan namanya di dalam masjid. Makkeda yanu, nassumbangeng togi ambo'na, indo'na, almarhum. Tidak pernah. Dega naruntu iyaro. Tapi kalau kita berdagang dengan Allah, lan tabur. Ini bulan dibuka. Besar-besaran Allah membuka. Itu sabar. Orang-orang yang pergi haji, orang-orang yang pergi umrah. Yang lao haji, lao umrah. Kembali beli mobil, kembali perbaiki rumah, kembali. Kenapa? Karena dia berdagang dengan Allah. Kalau dia tawaf, mattawapai. Kita biasa bimbing orang tawaf. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Mari kita sama-sama berdoa. Dipanggil itu yang tawaf. Allahumma inna nas'aluka hajjan mabrura wa sa'yan maskura wa dzamban maghfura wa amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur. Itu dia minta di Ka'bah, dekatnya Ka'bah. Ya Allah, jadikan perjalanan kami ini dari kampung kami sampai ke tanah suci ini, Masjidil Haram, tijaratan lan tabur, perdagangan yang tidak ada ruginya. Diijabah oleh Allah, kembali lebih banyak hartanya daripada sebelum dia pergi. Itulah perdagangan yang tidak ada ruginya. Terakhir, sininna silessureng ke hadir. Kita memasuki bulan suci Ramadan ini. Dittamaiwi iye bulan suci Ramadan dengan niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Saya kira demikianlah. Ya, macet toni. Saya kira demikianlah. Saya akhiri dengan ucapan subhanakallah wa bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.